Anăn kâo H'Bleng Niê, kâo sinh năm 15 tháng 3 năm 1969. U kâo lĕ đi pŭp ƀiă, ngày 20 tháng 12 năm 1964. Ñu, kâo čang tơlơi ngiê kơ tơlơi đaŏ. Snăn ñu čih sa boh hră ĕp čang tơlơi ngiê kơ tơlơi đaŏ. Snăn anŭn kơnuk kơna mơ̆ hmâo tŭ ư ôh, snăn ñu mă krư̆ hai kơ. Dêh arăng mă krư̆ ñu, kâo hlăm tơlơi hơdip kâo ênguôt snăk kơ, kâo yua kâo găn tơlơi kơnăp mơñai prŏng. Mơ̆ hmâo pô lŏ čiêm rông. Lĕ anŭn huĭ mơ̆, huĭ kơ yua ñu ngă jhat, ñu iâu điều tra čăm piêng. Ñu mơ̆ brơi kơ ƀing kơkuh pơpŭ, ñu nao khă mơ̆ nao. Nao tơ sang lu blư̆, ñu nao tơ sang ñu mơ̆ brơi kơ ƀing. Ñu laĭ mơ̆ dưi kơ ƀing ôh, ñu laĭ kơ kâo kơ. Tơlơi tleh kơnăp kơ gŏ sang kâo tơdah leh arăng ba ñu tơ sang ană tơ trại giam Nam Hà. Snăn ñu dŏ tơ anŭn kâo mơ̆ hmâo tơm nao ôh, kâo nao sa blư̆. 2009 sa blư̆ anŭn kâo mơ̆ nao kơ ñu kơ yua kâo mơ̆ hmâo prăk ôh. Kâo nao anai kâo ăt čan prăk arăng mơ̆ kâo nao kơ ñu. Kâo kơnăp mơñai snăk kơ tơlơi hơdip gŏ sang kâo, kâo hmâo kơčuh čô anak. Snăn kâo rông ta tơkĕ kơnăp snăk. Ñu lŏ, arăng lŏ mă ñu tal dua lĕ. Ba krư̆ tơ sang, tơ trại giam Buôn Ma Thuột. Snăn arăng ngă jhat čăm piêng mơai yơh điều tra ñu. Kơ yua tơlơi soh ñu rŭ mơdơ̆ng sang Aê Diê. Mơ̆ brơi kơ ƀing ôh, mơ̆ brơi rŭ mơdơ̆ng sang Aê Diê ôh. Arăng mă krư̆ ung kâo, ih noh 44 thŭn snăn hmei tơ sang. Ñu ngă jhat, iâu điều tra čăm piêng yơh. Snăn anai kâo huĭ nanao grăp hrơi. Kâo huĭ yơh, sĭt ƀuh ñai teh ñu nao pơ sang anŭn. Kâo huĭ mơai yơh, kâo huĭ tơ ñu mă sĕ ung kâo mơ̆. Snăn anai kâo ƀuh hlăm kâo anŭn jing ƀah kơnăp mơñai lĕ, ƀah tơlơi huĭ lĕ, hơdip grăp hrơi. Snăn anai kâo đuaĭ hriê tơ Thái Lan anai dua mơnăk mơi. Mơi kăn čang đuaĭ lĕ mơ̆, kâo čang dŏ tơ sang mơ̆. Mơ̆ hmâo pô nao čuă ñu ôh. Lĕ anŭn čang năm ĕt nơ̆ng đa nao čuă ñu. Snăn kâo mĭn ai tiê kâo ƀiădah anŭn prŏng tơlơi huĭ kâo, anŭn kâo huĭ kơ ñu lŏ mă anŭn sĕ ung kâo anŭn kâo đuaĭ hriê dua mơnăk mơi tơ Thái Lan anai. Ênguôt mơ̆ kơ yua mơ̆ pô chăm sóc ñu. Ñu ăt ruă mơ̆, ruă săm lai ruă kŏ. Ruă kŏ ñu, ñu kŏ điện kơ anak ñu brơi mơĭt ĕt jrao. Brơi mơĭt ĕt jrao, brơi mơĭt mơnơ̆ng kơ ñu hăn. Mơar mă bruă ôh. Anai lĕ, công an Thái Lan mă mơi dua mơnăk mơi Thái Lan. Jing ñu ba tơ IDC, ñu laĭ ñu čang wĭt Việt Nam, mơi laĭ mơi mơ̆ wĭt ôh. Ngă si ngă tơlơi ih hriê, mơi laĭ mơi hriê kơ yua Cộng sản Việt Nam đàn áp tôn giáo, anŭn mơi hriê, anŭn mơi lĕ wĭt, wĭt ñu pim djai yơh mơi. Snăn ñu laĭ dah ih dŏ tơ IDC hă, ih čang dŏ tơ IDC hă, mơi laĭ čang nao tơ UN, čang tơm UN. Ñu laĭ mơ̆ dưi ôh, ñu laĭ ih nao dŏ tơ IDC, dŏ guan UN tơ anŭn yơh. Anŭn mơi kơ hmư̆ tơlơi ñu jing nao dŏ tơ IDC anŭn. Dơ̆ng mơ̆ng ngày mùng 10 tháng 12 ñu bị bắt mơi kơ anŭn. Trong thời gian leh kơ anŭn ñu ba mơi tơ IDC, dŏ tơ IDC hmâo sa thŭn 3 mlan 20 hrơi. Snăn hmâo UN sơ wăn leh ñu ba leh ñu ra ngoài. Snăn mơi, snăn pŏk tơlơi kơnăp mơñai mơ̆ ară anai kâo ruă săm lai lu mơ̆. Kâo mơ̆ dưi hmâo mă bruă ôh, anak kâo gơ̆ ăt ruă mơ̆. Leh anŭn gơ̆ ăt kơƀah mơ̆, mơ̆ čŏng hyu mă bruă biă pơtač ôh. Snăn gơ̆ huĭ kơ công an, gơ̆ mơ̆ čŏng hyu biă mă bruă đe dŏ ai pơ sang yơh. Anai hin mơi pŏk tơlơi kơnăp mơñai yơh. Mơ̆ thâo hmâo prăk ôh. Kơnuk kơna ngă jhat, bi klah gŏ sang mơi, ung mô̆ mơi gŏ sang, amĭ anak mơi. Anak kâo dŏ tơ Việt Nam, kâo đuaĭ hriê tơ anai, đuaĭ yua tơlơi huĭ. Snăn ară anai kâo pŏk tơlơi kơnăp mơñai snăk yơh, snăn kâo kâo kơ tơ ih. Truh brơi ung kâo čang ñu tui kơbiă mơ̆ng sang krư̆, wĭt kơ pơ̆k sang, mơsĕ si hlak hlâo čang tơm gŏ sang mơi.